hlis ntuj, 2 hlis ntuj 2021, a li peb yuav mus Xam Nwm na. Hnub no peb tab, hmo no peb tab tom sawv kev ntawm Vias no peb mus rau Xam Nwm, peb yuav mus noj tshoob, peb yuav mus hu nkauj rau kuv ib tug niam laus tus ntxhais lub rooj tshoob nyob rau nroog Xam Nwm na. Neb mas koj mas tsis? Kuv mus hu nkauj. Koj mus hu nkauj los? Ua cas tsis pom koj niam txiv Vin Vaj no? Kuv niam txiv Vin Vaj ces twb nyob pem tos. Nyob pem tos lawm ntag yom. Mus txog ces ua niam txiv xwb tag no. Cia li ua niam txiv xwb. Pem txog koj cia kom Vin coj koj mus tod, Vin lawv zos ces mus lwm qaib. Zaum no ces yav tas los nws tsis coj kuv mus lwm, zaum no kuv mus npaj qhab kom nws muab kuv coj mus lwm xwb na. Tsis ntawd los neb tsum ua kom txhaum plaub kawg. Kuv ua kom txhaum plaub kawg. Lawv kom no lawv muab kuv, muab Vin yuam yuav kuv kiag. Koj ua kom txhaum plaub kiag kom lawv muab Vin yuam yuav koj. Muab Vin ntaus dam niab tas ces yuam yuav kuv. Ntaus nws tej caj ntswm zij tag. Es a li koj ho yuav mus dab tsi os? Kuv cav tsheb rau neb xwb. Koj mus theej, hais zoo li poob hauj lwm ntag. Thaij noj tshoob os. Yuav pais thaij lub rooj tshoob na. A li pais thaij Li lim TikTok, kuv tsis paub no, zoo phem nyob ntawm Li Lim xwb na. A li pais thaij ho nim no Meb Maiv thiab Phob Xu Vin peb mus hu nkauj. Ntshe yuav mooj tshaj plaws li, pom phaj tas lawm. Ces peb mus txog ib tog kev los sis tias mus txog nroog Xam Nwm peb mam thaij rau nej saib hais tias nroog Xam Nwm nws zoo li cas thiab noj tshoob pem Xam Nwm lawv ho noj li cas, ua lom zem li cas no na. Bye bye. Hello, sawv ntxov lawm na, toj qhov nag hmo peb tuaj. Thov zam lub txim vim rau qhov tias kuv khib xuab dhau lawm, kuv coj peb mus yuam kev rau pog nram Noom Hej lawm na. Kuv tau tshaj kuv ces tsis xav hais lus li. Mas ces yeej tsis xav hais lus tab sis suab nrov zog xwb. Ces coj nkawd pais thoob thiaj me ntsis me ntsis Noom Hej peb mam los mus ces tsis no peb los txog kev peb yuav nqis mus rau Nab Nws na tam sim no. Tam sim no peb tuaj txog ntawm lawv lub nkas noj tshoob lawm na. Noj tshoob hauv lub tsev no loj tshaj plaws. Xyov hmo no yuav ua cas mooj li. Hello, nyob zoo na, tam sim no peb yuav rov qab mus tsev lawm, nag hmo thaij lub nkas li ntawd xwb, vim rau qhov tsis tshua muaj sij hawm thiab ces thaij tsis tshua leej ntau thiab na yom. Ces tam sim no yuav coj nej los xum view me ntsis saum qaum Xam Nwm saum no na. A Li, peb yuav mus tsev os. Ua cas? Cas qw cuag nkaus koj twb yog qhov yuav dhia qhov no hauv na. Nco yus teb chaws Xam Nwm tiag tiag. Kuv yug nyob rau hauv no thiab. Koj hauv no. A Li yug nyob hauv. A Li yug nyob rau hauv no. Kuv yog cov hauv yog Vaj Txhib. Nws yog Thooj Ywg. Maj Kaub. Maj Kaub. Ua, xum view me ntsis me ntsis kho siab tshaj plaws. A Li, sib diam. Kho siab tiag tiag. Peb txoj kev ntawm rab qeej. Nyob zoo na, tam sim no peb tab tom, tam sim no Xu Vin tab tom tsav lub tsheb nkag 90 no na. Nyob zoo tam sim no peb tab tom yuav pais rau ntawm tus nab loob nrov tshaj plaws Vin Vaj lub zos na. Xam Nwm lawm. Zos na. Xu Vin kej. Ua du los na tsis tau. Hais tiag tiag. Sim no Maiv Thoj wb tab tom muab Xu Vin thaij thaij lais. Ho Maiv Thoj ces txaus siab tsis txaus siab. Twb tsis tau yuav dab tsi rau niam pog lawm ne. Seb nyab lawv, nyab lawv tuaj mus saib ua. Xu Vin twb tos peb pem kev pem. nws yeej tsis paub txog dab tsi li ntag. Ua cas Xwm Vim nws lub zos txoj kev yuav mus haib tag no tiag yom. Koj txog tseem phem tshaj no tiag. Yog li koj mam tau xaiv rau kuv ces mej txhob txog, mej txhob txog nram Nyab Laj tseem haib tshaj no thiab no, mej txhob tias kuv muab tua no ces kuv muab tua tso ib pliag no peb yuav txog Phob Vim lub, txhob hais Phob tsam mej muab kuv ntaus, txog Xwm Vim lub zos no ces mam thaij nej saib dua ib zaug ntxiv na, es mej txhob txog xaiv tso. Tej txoj kev txaus ntshai tas tas no. Haib tiag tiag, tsam Xwm Vim lub ntau los thiab ces peb nyuaj siab. Kuv ntshai tsam Xwm Vim lub thaub qab los ces peb ces quaj yuav nram no mus. Lub zos no yog peb tab tom yuav mus ntawm Xwm Vim lub zos na. Xwm Vim lawv txoj kev mus pem lawv zos tsis dog dig no. Kuv qhia rau nej ob, thaij no mas ntxiv tseem haib tshaj, nej pom hoom thiab mas nej tu siab nrho tsis hlub Xwm Vim ntxiv. Tshiab mus txog yus ob lub nplos qhov quav kiag ntag. Tshiab ib lwm pem saum tawv taub hau mus nkag kiag ntawm yus lub nplos qhov quav. Txoj kev pem ntawm Xwm Vim lawv zos no ces zoo li peb cov kev thaum peb mus teb xwb hos, tiag tiag hos peb cov kev mus teb ces zoo no. Ua tiag tiag hos peb cov kev peb mus teb ces yog kiag txoj no tab sis cas lawv txoj lawv tseem zoo no thiab tseem muaj zos thiab no. Cuag nkaus lawv piav dab neeg li. Npaum nkaus cov lawv piav dab neeg li. Peb txoj me lus kib phob xuav, yog li twb tsis tau muaj neeg mus tau ntau lub xyoo, peb mus txog Xwm Vim lub tsev, tuaj ib hnub ob tog tsaus mam li tuaj txog. Tim roob no seb, peb tuaj xaus tshoob xaus kos, Xwm Vim ib lub rooj tshoob. Kuv paub hais tias peb tuaj txog sab ntuj tim no pom nroo lub zos Nphob Xuav rau puag tim ub. Thaum peb mus txog tid, zej zog ntsia moo to qaib npua tsis muaj, tsis hnov qaib npua tsauj li. Ces txawm hnov ib tug luag ntxhi tawm lub tsev mus tais tawm los. Ces tus ntawd txawm yog Xwm Vim ntag. Ces kuv xav tias ntshe zaum no ces yuav qoos ib lawm ntag no. Ua cas muaj ntawd pw, tsis qoos li thiab. Muaj ntawd pw ib hmos txog ib tag hmo cas kuv mam li hnov dab tsi nkag nkag kuv. Kuv mam hnov dab tsi nkag nkag kuv, kuv mam saib tias yog kab zaug sab, kuv mam li ncig tig ncig los saib ib ncig ntu no ua cas tsev Nphob Xuav tej me ncej tsev ces twb npau tag. Qhov no xiab ntsees ces Nphob Xuav tsim los ces ib niag kab laum pij. Tsim dheev los ces kab laum pij mas ntau tiag tiag, kab zaug sab mas ntau tshaj plaws rau hauv tej lub tsev ntawd. Ces kuv tig saib tiag Xwm Vim no ua cas tsis yog Xwm Vim ho, yog ib niag dab tuag. Pom ntsoov pom tag nrho lub ntuj ntsuab xiab mas. Kuv tig kiag na, tig kiag xav tias ntshe tus zoo nroog ntxiag Xwm Vim ntag no cas pom niag dab tuag nyob sab xwb. Ib yam kuv cov lus no mas kab tsum tso kom tag ho mas thiaj tau view. Xwm Vim mas ntshe yeej txaj muag twj ywm tias ua cas tsis coj lawv tuaj pom yus txoj kev. Lawv tsis kam tham yus lawm, yus tus hluas nkauj Maiv Thoj na. Cas kuv tus Maiv Thoj tsis au kuv. Peb rov qab os. Li li, kuv hais rau koj tias yog tias kuv yuav tau Xwm Vim ntshe kuv mus yuav av kiag tom nroog rau nkawd nyob, niam thiab txiv nyob xwb, kuv yeej tsis coj nyob peb no. Li li, teb chaws no av puas kim os? Mus yuav tej qhov av nyob ze ntug kev no yom. Ub, yog li ntawd kuv hais kom Xwm Vim. Tab sis kuv hais 40 lab xwb los mas li, nram Vias Cas tau ob lub teb ces 4 lab npaj. Seb mas, seb mas, seb, seb mas, nej cov nyiam Xwm Vim na tseem tuaj muab kav hla tej tus dej thiab lauj. Tsuj dej mus tib si na nej saib na. Os, tej tus dej zoo no na, os ho. Dej loj tiag tiag. Kuv qhia rau nej tias Xwm Vim yeej paub ntsoov tias yog Xwm Vim mus ua ntej xa phem thij ces peb yeej tsis mus ib hnub vim peb saib peb yeej tsis paub tias kev mus zos. Ces no nim no ib Xwm Vim thiaj li tos es caij tsheb kom peb pom peb raws qab kom peb thiaj ntseeg tias yuav mus tom Xwm Vim zos tiag no. Xa kuv lab los yog txiv duaj na? Kuv pom ntau tej ntug kev koj yeej tias. Lub zos no puas yog Xwm Vim lub na? Ua yog tab thaub tshaib tid ntawd lawm. Tab thaub tshaib tid os. Peb niag phab Xwm Vim nyob ntawd. Nej cov nyiam Xwm Vim na, qhov nej paub nej tuaj tim no ces ob hnub nej dai tuag no kho siab. Tau loo Xwm Vim peb yog phooj ywg los yog yeeb ncuab ces koj tham lais loj mas koj ne. Yog kuv tus hluas nraug, txhob tham lais kom tsis muaj tus tau luag tuaj yuav cia kuv yuav. Lub tsheb, qhov rooj muaj daim muaj kav yog kav tham. Ua tseem nce saud thiab. Nce saud thiab tiag. Yog lub twg li. Ua lub vos hav no qhav tiag tiag. Lem tsheb muaj kas lem nyuaj tsuav ua poob kiag qhov no thiab ces. Yus, nyuaj li zov no. Qhav tas tas na, li nej cov nyiam Xu Vim na, nej ceev faj na. Pub pom pub saum roob xwb. Nej cov nej nyiam Xu Vim no, nej puas lav tau li kuv xwb, kuv ces kuv lav tau lawm. Kuv txais tau txhua yam li os, kuv ok na no. Tus dais txog hlo peb nce kab tob no. Kuv mas kuv ok os kuv. Kuv ces kuv ok na, nej tsis ok nej txhob. Cas Xu Vim lub zos yuav kho siab tshaj plaws li os lawm. Zoo nkaus twb nce nov saud ne A Lis. No yog Xu Vim Vaj lub zos na, peb yuav soj, nej sawv daws nrog peb sib caum mus saib saib Xu Vim lub tsev yog lub twg. Kuv yog Xu Vim tus nyab ces kuv yuav los mus saib niam pog txiv yawg. Peb tuaj xaus tshoob xaus kos. Nws yog Nkauj Swm Nraug Deev, Nkauj Deev Nraug Tsuav. Nkauj Swm Nraug Deev no ces tuaj txog lub twg na? Kuv niam pog txiv yawg lub tsev lub twg? Ua cas thiaj txawj kho siab os. Lub no loj tshaj plaws. Nkauj Swm Nraug Deev nyob no. Tam sim no peb mus ntawm Vin Vaj zos los txog ces peb kuj los de tau ib co txiv khawb txiv maj mab xam nws. Peb de txiv khawb xam nws. Peb de. Kuv mus, kuv de tau, kuv nquag nquag kuv zaum hauv tsheb noj noj xwb. Kuv kuj mus de tau ib co txiv khawb xam nws noj hauv lub hnab no thiab kuv muab nej saib. Ne, kuv kuj mus de tau ib co txiv maj mab no los noj no thiab. Sab tiag tiag kuv mus mus kuv khau npleem tas li. Vin Vaj lub zos ces kuj yog li qhov puag ta nej pom ntawd los rau ntawm no yom. Ces tam sim no peb rov qab los mus tsev lawm na. Tej me kev pob zeb pob tsa npaum no xwb rau Vin Vaj lub zos lawm os, ces peb mus tsev lawm. Vin Vaj nim zoo nraug npaum no, Vin Vaj tuaj ob hnub no Vin Vaj thooj cov neeg quav yeeb tsawv thiab. Koj pom mas xav tias yog leej twg li. Kuv xav tias yog leej twg no mas hais tias kuv yog Vin no no na. Koj tsav tsheb ntawd koj niaj hnub xa dib tuaj mus tom Xam Nws no zoo. Kuv tsis xa tsheb maum npua tu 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 tu. Qab tiag, ces ua li ntawd peb mus txog, tej txoj kev yog tias muaj qhov twg zoo thaij peb mus thaij nej saib dua na. Bye bye.